Kita orang nggak boleh nongkrong, dibubarin kalau nongkrong. Cuman ini udah jam 9 malam masih pada nongkrong, kita dibubarin. Kita dibubarin. ini ya, ini saya rekam pokoknya videonya. Kemarin juga pedagang kita ada yang Disemprot. pecah. Siapa yang nyemprot ya? Nggak tahu. Saya nggak tahu, pokoknya Ada dari bukti kok. dishub semua pada ngumpul. Ini saya videoin ya. Kita nggak boleh nongkrong pokoknya. Ini rame nih mobil-mobil motor. Motornya ada di situ.